Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahumullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid darin amin. Tarbiyatu wa wafatu jadihi utawi iki iku nerangaken pira-pira pendidikane Nabi wa wafatu lan wafate jadihi mbahe Nabi Abdul Muthalib. Qoma bitarbiyati qoma ngurus kelawan mendidik ing Nabi ba'da wafati ummihi ing dalem sawise wafate ibune Nabi sapa jaduhu mbahe Nabi rupane Abdul Muthalib. Wa kana lan ana sapa Abdul Muthalib iku yuhibbuhu demen Abdul Muthalib ing Nabi aktsara kelawan luwih akeh min hubbihi saking demene Abdul Muthalib di auladihi maring pira-pira putrane Abdul Muthalib. Jadi pada saat setelah ibundanya Nabi Siti Aminah wafat, yang bertugas mengurus Nabi adalah kakeknya yaitu Abdul Muthalib. Walamma balagha lan tatkalane wis tumeka umruhu sapa umure Nabi sallallahu alaihi wasallam tamaniyata sanawat ing 8 tahun matan maka sedok sapa jaduhu mbahe Nabi ba'daan kafalahu ing dalem sawise nanggung mbahe Nabi ing Nabi sanata ini ing dalem 2 tahun. Jadi beliau Abdul Muthalib ini adalah wafat pada saat Nabi Muhammad di umur 8 tahun setelah beliau mengurusi Nabi selama 2 tahun. Wa ba'da wafati jadihi lan ing dalem sawise sedone jadihi mbahe Nabi kafalahu maka nanggung sapa amuhu pamane Nabi rupane Abu Thalib. Wa kana lan ana sapa Abu Thalib iku fakiron wong kang fakir fawasa'a maka nuli jembarakan Allahu subhanahu rizqahu ing rizkine Abu Thalib. Jadi setelah beliau Abdul Muthalib wafat, yang bertugas menggantikan untuk mengurusi Nabi adalah Abu Thalib, yang mana Abu Thalib adalah pamannya Nabi sekaligus saudara dari ayahanda Nabi yaitu Abdullah. Kenapa sih Abdul Muthalib memilih Abu Thalib yang bertugas untuk mengurusi Nabi? Karena beliau Abdul Muthalib melihat bahwa Abu Thalib adalah orang yang cinta kepada Nabi sebagaimana beliau Abdul Muthalib cinta kepada Nabi melebihi cintanya kepada anak-anak beliau. Wa kana sallallahu alaihi wasallam dan ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi muddatin ing dalem mangsane kafalahu jadi nanggung amlihi sapa pamane Nabi iku qadi'an wong kang nerima bima kelawan barang kosamahu kang wis embagikake nikmat Allahu subhanahu wa yassarahu lan gampangaken sapa Allah lahu marang Nabi. Bab yang ke-6 ra'yuhul ghanama utawi iki iku nerangaken angone Nabi ing wedhus wasak rasuhu lan tindakane Nabi al-ula kang kawitan ila maring negeri Syam. Kana sallallahu alaihi wasallam ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi sigorihi ing dalem cilikane Nabi iku yar'al ghanama iku angon sapa Nabi ing wedhus di ahli Makkah kang tetep kedua penduduk ahli Makkah biujrotin kelawan ongkos ya'isun kang gawe ma'isyah minha saking ajro. Jadi Nabi saat masa kecil menggembala kambing milik penduduk Makkah dengan upah yang mana Nabi bertahan hidup dari ongkos tersebut, dari upah tersebut. Walamma balagha lan nalikane wis tumeka atas ing 9 tahun min umrihi saking umur Nabi safaro maka tindakan ila Syam maka tindakan sapa Nabi ila Syam maring negeri Syam ma'a amihi hale sertane pamane Nabi rupane Abi Thalib bitijaratin kelawan gawa dagangan. Pada saat Nabi Muhammad SAW umur 9 tahun, beliau diajak oleh pamannya beserta orang-orang Quraisy untuk pergi ke negeri Syam dengan tujuan untuk berdagang. Walam maqruba lan tatkalane wis par min Busra saking tanah Busra. Ro'ahu maka ningali ing Nabi rohibu Bakhira sapa pendeta Bukhaira. Wa akhbaro maka kabar sapa pendeta Bukhaira ammahu ing pamane Nabi bi annahu kelawan setuhune Nabi saya kunu bakal ana ing Nabi iku akhirul anbiya jadi akhir piro-piro para nabi. Wato laba lan memberi sapa pendeta Bukhaira minhu saking pamane Nabi an yabi'a ing nyanta
balik sapa pamane nabi bihi kelawan nabi khaufan karana kuwatir alaihi ing atase nabi bin aduwin saking musuh ya taraqabuhu kang nunggu sapa musuh ing nabi. Jadi di saat perjalanan menuju ke negeri Syam, rombongan dari orang-orang Quraisy yang di dalamnya ada pamannya Nabi dan Nabi, mereka di tengah jalan singgah di salah satu rumah seorang pendeta. Mereka singgah dan pendetanya pun mengizinkan dengan sukacita. Pada saat mereka orang-orang Quraisy meletakkan barang dagangannya, pendeta pun keluar sambil melihat satu persatu daripada orang-orang Quraisy. Tatkala pendeta tersebut berhadapan dengan Nabi, beliau berhenti sejenak sambil memegang tangan Nabi Muhammad SAW sambil mengatakan bahwa inilah Rasul akhir zaman, inilah utusan Allah yang diutus untuk memberikan rahmat bagi alam semesta, inilah Rasul yang dinanti-nanti. Melihat hal tersebut, Abu Thalib pun tercengang sambil berkata, dari mana engkau mengetahui hal ini? Pendeta Bukhairo tersebut mengatakan bahwa sesungguhnya pada saat kalian muncul dan naik dari bebukit, tidaklah pepohonan dan bebatuan melainkan bersujud kepadanya, dan mereka tidak bersujud kepada selain Nabi. Jadi pada saat rombongan orang-orang Quraisy berjalan di atas bukit, mereka itu dilihat oleh seorang pendeta. Secara tidak langsung mereka dilihat oleh seorang pendeta, yang mana pendeta tersebut melihat bahwa pepohonan, bebatuan itu bersujud kepada Nabi, dan mereka pendeta tersebut tahu bahwa tidaklah bebatuan, pepohonan itu bersujud melainkan kepada seorang Nabi. Kemudian waqadis tadalla lan teman-teman amri dalil saka pendeta Bukhairo ala nubuwati ing dalam sifat ala nubuwati ing atase sifat kenabiane Nabi ya alamatihi kelawan pira-pira tetengar ing Nabi alati kang den tutur fi kutubi ing dalam pira-pira kitab ahli kitab. Jadi pendeta Bukhairo tersebut melihat bahwa mengetahui bahwa sesungguhnya di dalam Nabi ada sebuah cap stempel kenabian yang terletak di pundak Nabi yang berbentuk seperti buah apel sebesar telur burung dara. Jadi beliau pendeta Bukhairo tersebut mengetahui stempel kenabian yang ada pada Nabi dari kitab-kitab orang-orang ahli kitab, kitab Injil, kitab Taurat yang orisinil, bukan kitab-kitab Injil dan Taurat yang sekarang yang dirubah oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Sama. Yes.